Ima dinang merasa hutan yang nakon nami dinang majalo pasu-pasu per rumah tanggaon. Siap bagas joro ni huta. Siap bagas joro tu hatta marhite naposona. Di baheni amak pade nami. Ay dorak so jalo hami tortor nami. Asa jolo perjolo aluhod damang majo tua mata debata situlusada debata ama debata anak doh debata todi perbadia aluhod damang ma. Mau lihat tema pade nami aluhod damang mamuse tu sahalani opun nami nagabe siator satu gijang siang gijang satu toru aluhod damang ma. Mau lihat tema pade nami aluhod damang mamuse tua mataraja inatta soripa dana lihat lana lulu aluhod damang ma. Amang pade nami parsuarana sumpak di langit panggora natados tutano pertagading si marunung-unung persarune si maredede perseruling si panguluroha neng mania jalon nami tortor nami pada nami asa si ajur mula-mula si ajur mula topa persursuran ni dolok perserahan ni jolma asa mermula do nauli mermula do kena dengka ditupah mata nomor 2 debata baik damang madihami godang mula-mula. Mau lihat tema amak pade nami asa tangan tutubo tohon ujung nar jari-jari 10 toho mai masih kajang-kajangi mulut tuka doangan no nak narong lebih di pabenan nami jumulo hami marsat dami asa hosok pahami mata nomor 2 di bata mangalap sangap tua mata raja nangin atas sori pada badamang ma dihami godang sobai. Mau lihat tema pade nami hame tutu neng mangeliat asatung lihat panggabian parkurasa di hami saluhuna tarlumowi ma di anakon nami na mamukka persaripion na baru asa badamang ma di hami godang lihat-lihati.
oleh tema pada nami sahak madutuna uli sahak madadenggan go silas ni rohan ang paspason ni Tuhan dihita mulai sa mulana sahat tu namang ujungi ulota anon jadi ope pada nami memang asa tinahum wal tiun na binapit niba tu panuhatan bay damang ma si tiyo laos pado mudamang ma tuhasahatan jadi